Nyob zoo na, ntawm no peb pais ua si os. Hnub no peb laj laj nyob ces peb pais ua si na. Peb mus ua si ntawm Vaj Paj Mab Lij na. Peb tsis tau pom li tab sis mas peb mam mus nrhiav. Hnub no peb mam pais nrhiav lawv Vaj Paj ntawd seb puas pom. Tej zaum yog nyob rau kev xwb tej zaum yeej pom yom. Yus twb tsis leej ces yus tsis pom chaw ua si ntau. Ob lub tsev, lub tsev lawv ua lub paj liaj ob sab na yom. Lub tsev na, txoj no na. Txog ntawm Xab Nas Kos. Cov zog los cov seb thov txim, kev pem ib nyuag tav zog. Kho siab tiag tiag. Teb chaws pem no kho siab tshaj plaws na. Nkauj lawv los coj niam thiab txiv pais na yom, hais nkauj txiv mus tuaj ntws xwb tias vauv los coj niam txiv pais npaj liab tag, vauv rov qab ces niam txiv tuaj ntws xwb. Tej ntawd tiag tiag mas hu ua nas txiv duab muab tsis dab. Muab thawb pem tsam ntsis poob. Poob ces. Thaum ntawd lawv los ua nyuj sib nraus peb tuaj lawv tso nyuj sib nraus zoj no pem mas coob tiag tiag. Me thaij koob los koj tseem koj tu siab. Tsoom koob los dub. Tsis dub. Saib me. Zoo, zoo os. Thawv ib chim tawm tso. Ces peb sawv sib ntsib li no me ntsis seb peb mus nrhiav puas tau lawv lub chaw ua si thiab. Yog tias txog chaw ua si ces mam li tso rau peb sawv daws saib os. Cov phooj ywg sawv daws, nej twg nyob ze ces tuaj peb rov qab mus dua na. Ces ib chim yog tias peb mus nrhiav tau lawv lub vaj paj ua si ces peb mam li thaij hais tias nws zoo li cas rau peb sawv daws saib os. Zoo na, no peb tuaj pem ua si os. Nais Ntxawm, hnub no nej tuaj mus dab tsi na? Hnub no tuaj pem ua si na cov phooj ywg. Hnub no tuaj mus los nag tag nrho no, laj laj nyob tuaj mus ua si na yom. Peb tuaj mus ua si ntawm lawv lub vaj paj lawv hu hais tias Xuam Xim Ham no na yom. Es peb los mus saib, saib muaj dab tsi tsis nyob no na. Yog lub tsev no lawv ua dab tsi os? Lub tsev no lawv ua rau nim no kawm thiab dab tuav ncuav thiab raj ub no thiab. Los, cov phooj ywg sawv daws, lub tsev no kho siab kawg li na, zoo li lub tsev npab no thaum ub yom. Peb sim mus saib hauv tsev seb muaj dab tsi na. Qhov no yog cov pob kws lawv dai, tej zaum muaj coob coob cov phooj ywg lawv kuj tuaj ua si qhov no lawv kuj pom lawm tab sis mas muaj qee tus lawv kuj ho tsis tau pom ces yog nej tsis tau pom no los peb mus saib ua ke na, thiab leej twg ho nyob deb tsis tau pom lawm no ces ho tuaj ncig tuaj saib ua si ua ke na. Lawv lub Xuam Xim Ham na yom. Ub, muaj tej qub txeeg qub teg no zoo nkauj kawg li. Zoo nkaus li cov laus thaum ub ntag na. Muaj lub qhov txos tib si, tab sis mas txias dais qhov tias lawv muab dis ncij los puab li no lawm, yog hais tias lawv muab no av no tseem yog cov qhov txos thaum ub na. Muaj thoob txau dej tib si os. Pom tej no mas xav txog lub neej qub qab thiab nco txog lub neej thaum ub cov laus lub neej na. Peb cov tam sim no mas tsis tau nyob dua lawm tab sis mas cov laus uas lawv kheev nyob lub neej zoo no los na yom. Mas ub, kho siab kawg li na, lub tsev no na. Kho siab heev li os. Tam sim no ces los nyob rau hauv nroog hauv xwb ces tsis tshua muaj cov tsev no lawm na yom. Tsis muaj cov tsev no lawm na. Saum no saum nthab os ntuj, nco txog peb Hmoob lub me neej heev lawm lauj. Kho siab tshaj li os, ntawm no yog ob daim nyuam es me nyuam muaj qeej tib si, muaj txhua tsav txhua yam na. Lub no yog dab tus ncuav na. Dab tus ncuav yog lub yeeb thooj na. Lub es ntawm qhov ci ci no, lub no, ntawm lub raj no, lub no yog yeeb thooj os. Pom tej qub txeeg qub teg no mas kho siab tshaj li os. Xav txog lub neej thaum ub thiab, lub neej npab noj thaum ub thiab lub neej tam sim no. Kho siab tshaj li na cov me nyuam kawm no. No na, tawm ntawm lub tsev tuaj rau tom tog tsev no ces yog qhov txos na, lub no yog lub qhov txos, qhov txos tus txhuv na. Cas muaj peb daim tiab nyob pem no thiab os. Los mus rau tom no ces yog pob kws, dai pob kws zoo nkauj tshaj li. Lawv mas txawj dai pob kws me pob kws me taub, zoo nkauj tiag tiag li os. Zoo nkauj tshaj li os. Khwv khwv peb Hmoob lub neej qub qab puag thaum ub ntag na, pom tej no mas kho siab kawg nkaus li na. Cov phooj ywg sawv daws na, xav txog puag thaum ub yus pais yuav txiv thiab mus ua nyab rau tej lub zos npab npab noj na, toj toj siab na. Pom tej pob kws tej taub no mas pawg lug mas ntuj, cas nco txog lub neej ntawd kawg thiab. No lub zeb na, lub zeb zom zom pob kws. Cas pom tej no mas cas nco txog yus lub me neej puag thaum ub, yus mus yuav tej tug txiv nyob puag, mus ua nyab rau puag saum tej lub zos toj toj siab na. Yus mus ntais cov pob kws no thiab mus ev taub los npua na. Ho los rau ntawm no lub zeb, lub zeb lauj, peb saib lub cov, lub zeb no tag thiab peb saib no tag peb sawv daws mam li mus saib es cov paj nyob ntawd na, paj nyob rau sab nram no lawm. Ub, pom lub zeb no mas nco txog puag thaum ub yus mus ua nyab toj siab es no yus tsis txawj zom zeb li, lawv nim hais rau yus tus niam pog hais tias, nej tus nyab es yuav hauv nroog los coj xub los zom zeb rau peb saib seb puas txawj zom zeb os. Ub, yus nyab hauv nroog xwb mas yus zom zeb mas yus tsis txawj kiag li mas ua tus nim no, tus tsis paub tus no xyov hu cas tus zom zeb no na yom. Mas yus zom mas hnyav hnyav yus zom tsis tau li thiab yus tseem ua tej thaum mas tseem rho npleem pem tog pem thiab mas ub, ntshe yus niam pog txiv yawg lawv ntshe twb tsis nyiam yus kiag li los yus yeej tsis paub li na. Rau qhov yus yog ntxhais hauv nroog xwb ces yus mus ua nyab toj siab ces yeej tsis tshua paub luag tej qav tej num na, ces ntshe luag twb tsis nyiam yus li na. Cov no tej thaum yus tsis txawj zom mas yus tseem ua tus no rho thiab na, rho thiab koj tsis ua zoo mas tseem npleem los raug koj pob tsaig thiab na. Lom zem tshaj li os ntuj, pom tej no mas cas nco txog yus lub me neej thaum ub os ntuj, uas yus tau mus nyob ib zaug dhau los na. Kuv twb tau mus nyob ib lub neej pam kav, tau mus nyob lub neej toj toj siab li no ib zaug dhau los lawm na. Pom tej no mas tseem kho siab kawg nkaus li, tiam sis mas tsuas yog khaws ceg cia ua a dij lawm xwb. Zoo na, ntawm no yog peb los saib paj os. Paj zoo nkauj tiag tiag os, paj mas xim dawb xim paj yeeb los muaj li na. Los pais ua si rau puag nram no tag lawm. Caij no tsis tshua muaj paj zoo nkauj lawm na. Caij no nws tag lawm na yom, tag thiab ces tsis tshua muaj paj zoo nkauj heev lawm. Muaj ib ob peb plaub tsib pas xwb thiab dua li ces lawv muab cog rau tshiab tag lawm. Zoo nkauj kawg li os, cov paj no na zoo nkauj tshaj li na. Sawv daws nrog kuv saib na, zoo nkauj kawg nkaus li na. Xav kom yus zoo nkauj li cov paj no tas li, txhob txawj zaus li. Txawm yog lub paj los yeej txawj zaus, tus tib neeg los yeej txawj laus li thiab. Yog tias zoo nkauj rau li cov paj no tas li ces ntshe sim neej no tsis yuav txiv li na. Tiam sis mas zoo li tej me tsis yog, txawm yog zam dab tsi los yeej txawj laus nrog lub sij hawm lub caij lub nyoog xwb. Ces cov me paj no los nrag nrag zoo nkauj li no, tab sis mas txog caij zaus ces ntshe yuav txawj zaus tag li thiab lauj. Zoo li peb tib neeg lub sij hawm caij nyoog dhau zuj zus ces yuav laus mus raws lub sij hawm caij nyoog thiab lauj. Zoo li tej paj tej kab no thiab lauj. Hnub no ces los nag tag nrho ces kho kho siab ces hais tias peb tawm tuaj ncig ua si, saib vaj paj ua si no ces peb tawm tuaj ncig ua si os. Tsoom phooj ywg sawv daws, tsoom saib sawv daws tuaj nrog peb ncig ua si na. Leej twg nyob ze rau hauv Xeev Khuam no ces tuaj peb mus ua si os. Peb mus ncig ua si, saib vaj paj na, laj npais a loos na, thiaj li tsis muaj kev nyuaj nyuaj siab na. Nyob hauv tsev ntau los muaj kev nyuaj siab, xav rawv txoj niag kev nyuaj siab xwb ces tawm tuaj ncig ua si thiaj li ib nyuag kaj siab me ntsis na. Paj zoo nkauj kawg li. Cas muaj muaj muv los ntsauv paj mas nrov li loo li loo cuag li lub caij cov laus thaum ub lawv cog yeeb na yom, ua yeeb na. Es no txog lub caij es cov paj yeeb nrag nrag ntawd na, zoo nkauj ntawd na es muv ya me muv me dab tsi li lawm, ya los ua li loo li loo li loo rau mus hlais yeeb mas kho siab tshaj li. Tam sim no cov paj nrag nrag no mas muaj muaj muv los tsaws na, nrov li loo li loo xwb na. No na, me co nyob no thiab os. Cov no mas ub zoo nkauj tshaj li os. Hnub no ces peb txhob txwm tuaj ncig thaij paj ua si xwb na. Zoo nkauj kawg li os. Pab no tuaj ua si na. Lawv nej tuaj ua si puas lom zem na? Hnub no ces laj laj nyob hauv tsev no ces peb tawm tuaj ua si thaij duab na. Peb tuaj ua si thaij duab los. Lawv tshav kub kuv tsawv tsam no na. Yog kawg. Ub, cov paj zoo nkauj tiag li os lawm. Paj no zoo nkauj tiag tiag li os, paj no na. Nkauj tshaj na. Paj no mas tseem rau rau siab thaij duab na. Twb tsis tias thaij koob lees thiab, tseem muab kam kom ib tug tuav thaij koob nab thiab no. Tshiab tshaj li os. Tej hnub no mas tshav tsis kub kub heev tab tom, los nag tag nrho tab tom xwb, tau npaim coob tiag yom. Yog leej twg tuaj thaij nkauj tej ces tuaj thaij tau na. Paj zoo nkauj tshaj li os. Cas lub paj no txawv tshaj cov daj daj. Yog. Hnub no peb tuaj ua si, peb los thaij paj, peb mus thaij paj thiab ua si tag ces peb los noj su na, peb ua si peb los noj su na. Lawv qhib cov nqaij seb puas ntxim qab os. Ntxim qab tshaj plaws li na. Paj lwj xwb na. Ntxim qab tshaj plaws li. Peb mam xeem hau peb noj peb tom qab. Mam xeem hau, mam xeem noj na. Hlub rau qhov cub zoo no na. Cub no tab sis taws ceev heev li os. Lawv nkawd ua cas ho cig tau no ne? Lawv ua cas rau sab hauv ne? Lawv txawj ua tshaj li os yom. Zoo nkauj kawg li na, lub me nyuam qhov cub. Ntsis dub li os. No na, los peb muab cov koob tswm thiab pas npwm na. Koob tswm thiab pas npwm thiab peb noj rau lub lauj kaub no na. Muab nyuam qhov cub no na, tas peb noj nqaij tag ces peb los noj cub, noj pas npwm, koob tswm na. Pas npwm thiab koob tswm tib si los peb noj ua ke na. Leej twg nyob ze ces peb noj ua ke os. Cov Tus ciaj na, tus ciaj peb noj na. Peb noj ke na, li yuav qab tshaj plaws li na. Zoo na, no ces peb tuaj ncig si ces peb los noj cua mos. Ces phooj ywg sawv daws nyob deb nyob ze, ces nyob ze ces tuaj peb noj ua ke na. Tsuag, nej noj dab tsi os? Peb noj cov koob cws no thiab cov pas mws thiab cov qwj thiab dej no. Muaj dab tsi dab tsi os? Muaj cov pas mws thiab koob cws thiab qwj thiab tag no yom. Peb muaj no xwb vim rau qhov tias noj noj ntau yam, xav noj xav noj li no xwb. Ces peb noj. Na, cov phooj ywg sawv daws na, nyob deb nyob ze tuaj peb noj ua ke os. Txiv li yuav qab heev li na. Hnub no ces coj kuv me tuaj nrog peb noj ua ke na. Peb tuaj ntau ntau zaus lawm twb tsis tau coj kuv me li ces hnub no peb ho coj kuv me tuaj peb noj ua ke na.